Pen kachinghon lapen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Lasi neli aphan kaprek alam ke pinpur pelo. Ilitum ke rat chari asong lo, lapen rat chari asong atum keklemji ajakong kachelong ke rat ingvai nangkokji. Rat nang ingvaivepik ke ilitum kehang kasarlang alam anta lake asi angtong si arjulong chotpo, ta kachepherangji aphan abang ke sungthungpo. Lasi ilitum kehang kasarlang alam kedo-an, ilitum akemang alam kedo-an keplengji abang ke rat abang ingvai nangji lapen rat ingvai tanglote hala kangvaitang atum ta klem nangji. Laso ni cheton nangji, la chingden nangji, ansi chunji. Lasi ha ningkan 2016 aningkan pen ilitum kachesong, chesongbom vangbom, aningkanvang chesongbom vangbom, ing-i pulo, ikhi adat nang-iklo, apor ta iklo, komatne avi nangpulo, komatne jail janglo, komatne atum sonsuri akesung nangpolo, laso angbong pen ilitum rat kangvai abang aphi-ong nangbat-ong, aphi-ong nangbat-ong, halaso angthek abang chetheklonglo. Lasi la batbom, la nangbatpik abang ke kehaiji angthek lo pusi neli ke aphongtin ta ningjeverlo. Si dak Duar Bagori pen sitame, mate dak non ilitum kedo Deithor a-PS pen sitame non kedamtang MP akilik ahut abang ke ilitum sar J I Kathar si thurlo lapen ilitum dak ingvailo, pen dak abang ke chepehaidetlo. Lasonsi Karbi Anglong adangpi pen ilitum long sirkep abang ke ilitum chepahai undetlo. Lake kehaitang si ari kokdonglo. Lapen ilitum iphi chelangdamlo pulotangte APHLC along aphan, APHLC asong aphan kangvaidun atum, mate vote kejok atum aphi chirui-re pinlang. Apharo pen epak pangni chiruiji. Ta epak pangni ke an echo kasulong an imumuni dokok ke lake an chotang telang putum pupi dei mati. Lake ketang de ketanglo, an churi kedopo. Lason athaksi APHLC asong aphan pharo angbong pen inut banghini chirui, halake kachirui tu pu ilitum hok he lake. Lasi chirui-re. Lasi neli ning the abang ke lahelo. Dak arat abang ke halapu along kaprek adim abang ke mathadun nangji, seta mathadun-o an ke nangnelo. Dak kehaitang adim abang kosonsi kachepahai thu le thotji ma, mate kosonsi kebat thuji ma pu abang jasemet abang ke ilitum abang ardiji pi nangpo. Lasi rong rup arlo ta adon pin le la ahem angdeng chipeklar vetlo tangte arong abang klarpo pu asonsi ilitum ta methang methang a-PS along jongsi, methang methang arong along jongsi chepangtang replo pulotangte a-Karbi Anglong adangpi amatsi lake ingtangdetpo. Lasi labangso arpu ilitum deng nang. Joike alam lo, methang methang adim jasemet. Methang methang adim along chepangtang thekji aphan le ilitum jasemet abang ke arlem dam nang. Lapen laso dak abang ke chu keng pen kevang ahut ta dak ajo mina chinghi dong han bokalong ajo si nanglelo dak, nanglevek nangji pu ilitum dak an palelang, nang mi chinghi longlang, lasi dak ining dolo adim ta vanglonglo, dak an sang chingki ta chingki longlo. Si lapen neli kipuji pu abang ke ilitum along ke adhorom ta chingvuilo, komatne ke church kedun abang ta dolo, komatne ke aron kimi ta dolo, aron ban ta dolo, komatne atum abang ke dak mondir kardom atum ta dolo, mane kaprek kaprek dak atum chingvuilo. Tai atum pilok khei isi. Lasi mo pen ta GS akehai ta pulo. Ha hako ahut ta ilitum aphan laso dhorom alam pen ilitum aphan nangkethakji aphan nangbor-i dolo, chun chundetlo, ilitum nangthakdaklo, ilitum kemang Hemprek keso ta dengdedetlo. Si non neli kipuji pu abang ke non apor ta ilitum kachesong ingtang chiri ahut ta komatne komatne lahai alam dhorom alam pen ilitum aphan nangkephlakdunji aphan nangbor-i atum doji. Seta ilitum khei isivet, i-ok ivi isivet, ilam iki isivet, ipindeng sumpot isivet ilitum halaso abang nangkebor-idun, halaso ajakong aphan itum khang unvek nangpo don aphong ke. Kali pulotangte kedamtang ason non ningkan throksi kep ilitum akesung kachechak nang. Non ephong ta halaso ajakong langno aphan itum khang un-e pulotangte non ephrang ningkan throksi kep lason thora kesung itum laso kachechak abang itum un ma un-e ma chematha nangkokpo. Lasi neli chiningrilo, ilitum halahai hui ajakong langno, ilitum along son suri adhorom kekroi atum doji, hala ke arnam arni alam lo seta itum khei isivet pu alam abang kaiketa ining arlo abang labang dothip nangji, neli chiningri kangtung abang ke. Lapen, apor ejut alo yo. Lapen non abang ke neli kijutsi alam lo, kipudamji abang ke. APHLC asong nangkeseng nangkok ke hala kaprek kaprek ason kali. Nane BJP, nane Congress pu abangke dak Karbi Anglong arlo le amahang kethek kali don atum rap atum. Karbi Anglong along a-Karbi atum inglong arat atum sungpikpiklo apot BJP sengdam nang, Congress sengdam nang pule kevang kali. Ha konat ne adet si bang nangsenglo. Hala ke jakong kelongji akapathu. Jakong longbom longbomlo, ha Karbi Anglong ta itum jakong chiri dam nangpo pu pusi dak an kevangchot. Seta APHLC pu ason keseng ke konat ne ha Bihar along a-Bihari atum sungpikpiklo, UP along a-Bihari atum sungpikpiklo, ha Kerala asor sung-olo pusi dak itum dam nangpo pule keseng kali. Dak labangso longri ahemphu atum, Karbi Anglong kedo a-Karbi lapen inglong arat atum nangsungtanglo, ilitum chedande arjapje te ilitum kevirdetpo pu apotsi APHLC ke nangkeseng. Ha along kaprek aphan kali. Lasi la pangbar nangkokji. Si don marli atum kedamtang tame labangso asong aphan nanglitum kroilo, labangso asong aphan jakong pilo. Ningding det nang neli puji pu abangke non ta tebok hetlo. Non 2026 te iphong nanglepo lapen 27 tebok hetlo. Aningkan nangkele itum chipu dekhe dei. Lasi la laso aningkan nangkeleji dokdok ahut non itum neli kipuji ke ko-an ma nangli jakong kedo, ko-an ma nangli kipi, nangli bidi kedo, chepharang detnoi neli kipuji ke. Chonghongpiklo ilitum, chonghongpiklo. Anpar ke bang nangkebatpo, anpar ke bang iphu athak nangkarlupo. Lasi non ko-an ma jakong kedo la 26 pen 27 aningkan nanglele aphrang, ko-an ma chepangrum un, ko-an ma kepebat un, ko-an ma itum jakong orang bidi sore kedo abangke chepharang det nangpo ilitum. Lahelo aporlo. Mo aphi kali, lahelo, non helo aporlo. Lasi neli kadokave aphan chiningrilo. Si apor te kejut nangkokpo, don atum rap atum, neli malom sober apor tame dak, pini labangso cherok tok amei along nangkarjapdun long, lam ethe vet nangkejaidun long apot, neli ning aronglo, pen labangso adim along, neli aphrang ta vanglong pinda, pini heta kevangthu long apot, neli ning aronglo, pen vangthubomji, lapen mo apor keme ahut ilitum chingki chethan thulonang, pini labangso amei along neli lamthe kepon vetlo, kardom.